Hola, aquí Falco 630, un episodio sobre Watch Dogs 2. Y bueno chicos, continuamos donde lo dejamos casi que en el anterior capítulo, porque me faltó una parte de la misión completarla, así que vamos a... Josh, dime que no estás ahí. Marcus, tiradores en el tejado. ¿Tiradores? Pero... ¿de qué hablas? Son de Yumenai. Lo siento, no deberían estar ahí. Dusan los habrá contratado. ¿Por qué susurras? Estoy susurrando, puedes No entrar. pienso entrar ahí. Mañana van a transportar las máquinas a los colegios. ¿Qué vamos a hacer? ¿Ingeniería inversa? No con el tiempo que tenemos. Su virus es de categoría militar. La única alternativa es destruirlas. ¿Destruirlas? ¿Qué pretendes, volarlas? En el fuerte hay explosivos de sobra. Sin máquinas de votos, retrasarán las elecciones. Sí, destapamos la manipulación. Y damos tiempo a la gente de tomar una decisión. Sí, claro, me apunto, Josh. ¿Y tú? Bien. Vale. Ok. Volar las máquinas de votación no es pasarse. ¡No, joder! Es como ha dicho Josh, estamos ganando tiempo para las elecciones. Es un servicio cívico. Vamos a entrar aquí. Y nos vamos a esconder. Vamos a usar esto y les voy a mostrar este pequeño artilugio que tenemos. Bueno, aquí va alguien para hackear. Así que lo vamos a hacer. Fuera de alcance. Ok, música. La paramos. Y ahora vamos a volar esto. Pero con este dron no se puede. Compañero. No se puede. ¿Cómo no se va a poder, compañero? Sí se puede. Ok. ¿Cómo lo haremos? Muy fácil. Primero, llamaremos la atención por aquí. Y vamos ahora a tirar un explosivo. Y... oh, no se fue. A ver. Sí que se puede. Ahora. Van a ir por aquí abajo. Despejado, continúo. Voy ahora a subir mucho. Para que no me detecten. Hasta que se me recargue los explosivos. Ok, vamos a parar música. Ya se me ha recargado uno. Vamos a bajar rápidamente. Subimos. Que no nos detecten. O sí, sí que nos han... van a necesitar de a dos
explosivos. Así que vamos a meter en investigación y voy a ver algo de... El problema es que no va a alcanzar. No voy a alcanzar en 1000 usos este. Efecto más extensa, no este. Reduce el tiempo de recuperación de los exploits. Ese me servía, pero necesitamos puntos de esto. Pero bueno, no pasa nada. Vamos a ir explotando estos dados explosivos. Lo vamos a hacer súper lento, eso sí es cierto. Pero bueno, no pasa nada. Voy a volver a poner un explosivo aquí, a ver. Qué tonto. Ok, a ver. No lo he explotado, ¿cierto? No, señores. Ok. Ostras, que han salido. No esperaba, ¿sabes? No esperaba que salieran. Me he encargado de 1000 y no se han dado cuenta. Ok, ahora sí, vamos a subir. Y vamos a ver por qué esto no se llegó a dañar. Si vamos que la explotamos. A ver, voy a... Ya sé lo que haré. Voy a acercar un poco más aquí. Ostras. Ok, no pasa nada. Subimos aquí. Y vamos a subir esto. Lo que más pueda subir. Voy a usar el carrito. No llega. Ya sé cómo hacerlo. Ok, es por aquí. Paramos. No me lo creo. Uy. Que nos la vuelven a hacer la misma que nos hicieron de que me botaron del edificio. Voy a hacer que una banda lo busque. Ok, ahora voy a verificar si puedo destruirlos de esta manera. Con el dron. Lo cual dudo. Sí, sí se puede.
Ahora los Brad van a intentar entrar. Y nosotros vamos a poder hacer esto de la mejor manera posible. Porque ellos están ocupados con lo suyo. No entiendo muy bien cómo va a ser esta misión. No, este no era. Vamos. Bueno, pues no sé si... Ok, esto es arriba en el segundo piso. Vamos. ¡A cubierto! Ok, es más arriba incluso. ¡Me cubro! No sé si sea por aquí. Ok, sí, aquí ya que lo tengo, ya sí que lo tengo. Y ahora... esa es la que falta. Y no sé muy bien cómo hacer esa. De hecho, no sé si puede hacer esa. No sé muy bien cómo hacer esa. Y ya me extraña un poco que no se haya destruido así. De esa manera como yo lo hice. Va a hacer lo siguiente, va a hacer que este le vibre. Va a hacer que este señor le conecta. Listo. Nos vamos. Ya están todas. Ahora debería salir pitando de ahí. Perfecto, compañero. Vamos a ir por nuestro entorno, que está en perfecto estado. Y nos vamos. Toma. Toma. Genial. He salido. Genial. Oye, hemos hecho un vídeo con el material que conseguiste en el ático. Échale un vistazo. Genial, genial, genial. Ciudadanos, la corporación Invite ha utilizado vuestro voto como un juguete. De manera individualizada, Invite ha manipulado vuestras emociones para que apoyéis a su títere, Mark Thrash. Pero DedSec hackeó Invite y cambió los algoritmos. Los sondeos dieron la vuelta. Invite, en un intento desesperado, optó por su propia forma de hackeo. Mirad. La CEO de Invite, Mary Catskill, le entregó un virus a Thrash destinado a infectar las máquinas de votación. Se han aplazado las elecciones. Gente, usad este tiempo para pensar. No permitáis que os manipulen. DedSec os implora que penséis antes de votar. DedSec os ha dado la verdad. Haced lo que debáis. Perfecto. No sé si sigue la misión o no.
41 minutos. Ok, vamos a parar primero la música. Parar música. Ok. Parar música. Gracias. Ok, por aquí al parecer hay algo. ¿Vieron eso? ¿Alguna pintura o algo? Recoger por esta parte. Ok. Ok, a ver. Eso. ¿O no? ¿Por dónde es? Ah, ok. Ya lo vi. Ya lo identifiqué. Y ya lo haré. Nos toca coger impulso. Llegar hasta allí. Lo cual podríamos. Perfecto. Ah, bueno, también no hubiéramos podido por ahí. De todas las maneras se puede. Recogemos esto. Una pinturita de arma, pues no viene mal. Y ya nos podemos ir. ¿Siempre abandonas a tus robotcitos? ¿No te va a pesar? No. Ok, ya hemos completado esto. Voy a ir a por las guerras robóticas. A ver qué es, porque me llama muchísimo la atención. A ver de qué va. Vamos a ir rápidamente. ¿Estamos a cuánto en realidad? ¿2000 metros? No, vamos a hacer un viaje rápido. Hasta acá. Toma un poquito de agua. Ahora la gente empezará a dudar de su propia opinión. Nadie querrá admitir que lo han utilizado en estas elecciones, pero los votantes detrás se lo estarán preguntando. Hemos asociado Bloom y CTOS a la idea de que el Big Data es invasivo y chungo. Sí. Un enorme pastelazo, invasivo y chungo. Eres tremenda. Y te encanta. Madre mía, niño. Ok. Pasó. Ostras, esto me suena que vamos a utilizar nuestro robot. Lo sabía. Queremos ir a por Tidis, ¿vale? Pero- Robótica, ¿no? Sí, sí, ¿Encontrasteis algo en el volcado? sí, Bueno, digamos que los impuestos, las subvenciones del gobierno y los programas de investigación, nótense las comillas, no tienen sentido, ¿vale? Colaboran con Bloom en algo que llaman el plan de los 10 años, de nuevo, entre comillas, para la seguridad del CTOS. Así que, ¿por qué registran patentes de tecnología Porque militar? CTOS hace lo que todos los sistemas de control. Y por eso nuestro pequeño Junior tiene una misión. No, ni hablar. No la tiene. ¿Crees que vas a colarte por la puerta principal de Tidis y robarle sus secretos? Hasta el tío Sam le compra las cerraduras biométricas a Tidis. Ese es el nivel de seguridad al que te ¿Un enfrentas. lector de palmas? Fácil, necesitamos una mano. ¿Tú puedes pillar una? ¿Ese es tu plan? ¿Cortarle la mano a alguien? Funcionaría. Aquí no. Hay monitores de frecuencia cardíaca y escáneres infrarrojos que comprueban el flujo sanguíneo. Vale, entonces podemos coger a alguien vivo y hacer que nos abra la puerta. No, el monitor de frecuencia notará sus nervios. Vale, entonces le inyectamos un sedante para que le baje el ritmo cardíaco. y Me cago en la después- leche, que ya tenemos un plan, Con joder. él no. Junior, vete. ¿Me escuchas? No puedes venir como si esto fuera tuyo, ¿vale? Este es mi garaje, mi hardware. Quiere que Junior sea una bomba. Una bomba PM tipo caballo de Troya. Reventamos el hardware, quemamos la base de datos y los códigos de las puertas se resetean, puto pan comido. Bastaría un código por defecto.
funcionaría. Una noche en el desierto juntos y ya sois amiguitos. ¿Sabes, Marcus? Venga, ponte de su lado, ¿eh? Que no me interponga, ¿eh? Madura de una vez, colega. ¿Qué coño me has dicho? Oye. Espera. Calma, tío, calma. ¿Cómo lo metemos dentro? Bueno, ante todo, debemos deshacernos de esta mierda. Valiosa propaganda. Parad, tíos, parad. Dejad la pintura. Cuando una de estas cosas se rompe, Tidis la recoge de un almacén. Oh. Esa es nuestra entrada. Qué bueno. Bien pensado. Guay, Range. Vale. Estoy listo cuando quieras. Ya. Ok, qué guay, empezamos. Ahí está. Bueno, ¿qué? ¿Improvisamos un PM en la ferretería? Es increíble que sea suficiente para entrar en la mayor empresa de seguridad del mundo. Bueno, sin contar el robot de $36.000 que robaste. O sea que según dices, soy el colaborador clave del plan, ¿no? No, lo que digo es que eres un vulgar ladrón. Un bandolero. ¡Bandolero! Me gusta. El bandolero enmascarado vigila los caminos al atardecer, siempre en busca de las reliquias más preciadas del reino. No hay misión a la que no se entregue el bandolero enmascarado. El bandolero enmascarado y su compañero de gran corazón y escaso rendimiento, el negro desconocido. ¿Sabes qué? Retiro lo de bandolero. Ahora eres el blanquito enmascarado. Reúne tres piezas, ¿sabes? Tres Vale, piezas. voy a improvisar una de pequeña PEM. bomba PEM. No creo que tenga muchos problemas para encontrar las piezas necesarias en este sitio. Tío, la de robots que podríamos fabricar aquí. Otra vez será. Dime quién entra así. ¿Quién? Ok, seguimos. Bueno, vamos a recoger esto rápidamente. Pues ya que estamos aquí, ¿no? Oye, mira, podemos recoger también algo de pinturita. Perfecto. Continuamos. Ah, fuera de alcance. Necesito que... Rápido, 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 rápido. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Desconectado. Toma, lo hemos logrado. Perfecto, perfecto, perfecto. Pero no me hagas esto. Lo ha apagado, qué tonto. Ah, bueno. Pero nos tenemos que acercar un poco más. No, pues no se puede entrar por la puerta principal.
tenemos algo para hackear. No es por las cosas que hace esta empresa, cosas a las que yo contribuyo. Me siento un poco, no sé, incómodo. Me siento incómodo con la dirección que está tomando la empresa con sus productos. No quiero parecer ingenuo. A ver, ya sé que Tidis es una empresa de seguridad. Es normal que nuestros productos sean... Esto suena estúpido. Ok. No creo que lleguemos hasta allá arriba. Seguimos con nuestro carrito. Ostras. Vamos. No entiendo qué red está interfiriendo con lo nuestro, pero podemos ingresar sin red. Ok, ¿dónde está este? Ok, a ver, a ver. ¿No me ves? Vamos. Recoger. ¿Dónde está el otro? Ok. Perfecto. En teoría está por acá. Más que fácil. Abrimos. A ver, ya, no te descontroles. A ver, no te descontroles. No te descontroles. Vamos a hackear esto. Wrench, tengo el PEM listo. ¿Dónde está Junior? Preparado en la zona de entrega. ¿Puedes abrirme la puerta? Hecho. Abre la puerta. Todo despejado. ¿Cuál puerta, compañero? No hay nada. No sé muy bien qué nos toca abrir. Ok, ya. Vamos. Ah, es una ternura. Qué bonito. Pon un PEM en Wrench. Eso lo tiene que hacer Marcus. No hay problema. Ahora ingresamos por esta parte de atrás.
Ábrete. Vete, vete, vete. Y yo abro por aquí. Vamos a esperar a que traspase la puerta. Aleje unos cuantos metritos. Vale, pequeñín. Hoy es tu día. Haznos sentir orgullosos. Nos vamos. Junior está listo para la recogida. Próxima parada, Tidis. Wrench, tenemos que vernos. Tengo una idea. Te envío unas coordenadas para que sigas. Una misión especial. Marcus, quedamos en la puerta de Tidis cuando estés listo. Cerca del cartel grande de Silicon Valley. ¿Ahora diriges tú el cotarro? No. Esto lo va a hacer casi todo Marcus. Pero voy a hacer todo lo que pueda para asegurarme de que entre ahí. Nos vemos allí, Rey. Ok. Hemos completado misión. Misión. Vamos a recoger un coche un poquito mejor. No es por hacerle el feo a ese, sino que... Pues, ¿qué te digo yo? Ok. Continuamos con la misión principal por esta parte. Bien. Perfecto. Ok, vamos a ir rápidamente hasta allá. Y no sé cuánto llevaré de vídeo. Me molesta no saberlo en realidad. Pero bueno. Es que me encanta subir montañas con autos veloces. Se siente tan... Además voy a pasar por la mitad del cartel de Silicon Valley. Es más, lo voy a saltar. No, no me gustó ese cartel. Uy. ¿Es en serio? O sea, ¿qué pasará? No, no, no. A ver, iniciar misión. ¿Intentando derribar a Goliath? Cuantas más saquemos a la luz, más antorchas y horquetas veremos aparecer. ¿Quieres comparar a tus seguidores con paletos cabreados? No, tío, pero... La gente está cabreada. Quieren recuperar lo que es suyo. Procura señalarles los monstruos adecuados. ¿Vale? Pero bueno, vas a entrar en Tidis a jugar con sus robots. Joder, ¿y cuándo se ha decidido Jugando eso? a piedra, dinamita y tijera. Lo habéis hecho sin mí. Pero si empatábamos, ganabas. Wrench sacó papel y yo dinamita. Es una versión local. Técnicamente se anulan el uno a la otra. Vale, así que... parece justo. Y lo he mandado a un almacén de Tidis. Tiene la delicada tarea de leerse los manuales. Cuando vayas a la puerta principal y consigas el número del modelo, él te dirá los códigos por defecto. Yo estaré cerca con los planos del sistema eléctrico. Manos a la obra. Vale, venga. Buena caza. Buena caza. Ok. Continuamos con la misión. Tidis, otra vez nos toca ir hasta allí. Nos ha dejado la moto. ¿En qué se ha ido? No lo sé, pero se ha ido. Y ya saben este salto cómo lo aprovecharemos, ¿no? Es que me encanta subirme a los árboles. Es una cosa que no puedo evitar. Perfecto. Acortamos un montonazo de espacio y estamos... Moto tan mala que tienes, Rey. Ok, nos montamos de nuevo. No pasó nada. Ah, ok, este es Tidis. La empresa esta que... What the fuck, tía, ¿sabes? What the fuck, tía. Lo someteré a un análisis. Sí, ¿me sometes? Se parece la voz de Tidis a la voz, no, la letra de Tidis a la letra de
DJI, de los drones. Guay. Me toca. Conecte. De Donald Penn, ok. Junior está dentro. Tengo que saber a dónde lo llevo. Estás buscando la centralita de seguridad que hay cerca. Los planos indican que tiene una jaula de Faraday, así que no funcionará. A menos que metas el pequeñín hasta el fondo. Eso ha sonado muy mal. Ok, ¿Junior NetHack. tiene un botón de salto? Hay escaleras. No, las escaleras son su kriptonita. Lo siento. Ok. Y esta vez no tenemos... Busca una caja de empalmes. Tiene que haber una por ahí. Perfecto. Ok. Esto por aquí no se puede. Ah, mira, me indica el camino para no perderme. Y otra vez la activamos. Perfecto. Qué guay estas fábricas, ¿no? O sea, Sigue hacia la zona de carga. La sala de seguridad está cerca de allí, a un lado. ok. A ver. Esto mola, pero no olvides lo que has venido a hacer, Marcus. No lo he olvidado. Solo me estoy divirtiendo. Eso es cierto. Ok, no hice nada. Ok, esto. Esta. Qué tonto es. Sabía que iba a haber algo por aquí. Ok. Vale, Junior ya está dentro. Dadle todas las buenas noches. El PM ha ido de fábula, Rey. Sí, me sorprende muy gratamente. ¿Lo dudabas? Siempre dudo, pero también pongo una cara de póker excelente, colega. No es una habilidad, es por pasar años bebiendo como un cosaco. Oh, Wrench ha conseguido el código de la puerta de Tidis. 4545. Gracias. 4545. Ok. Por si me lo piden, ¿no? Porque uno nunca sabe, compañero. Súper. Voy a hacer una cosa, la cual creo que es muy improbable que funcione. But nada perdemos con intentarlo. Ok, esto ya me lo temía.
Ah, no me lo puedo creer. No podemos entrar por aquí. Es una máquina, no lo vamos a poder hackear de esta manera. Así que nos toca a la antigua, compañero. ¿Cómo es a la antigua? Entrando por la puerta principal y matando a todos los que digan que no es así. Ok. Vamos a tratar de hacerlo con cabeza. Perfecto. Nadie me ve. Son ciegos, o sea, cuando tengo una compañía, voy a hacer que todos tengan una especie de entrenamiento visual. Continuamos por acá. Voy a ver si puedo. Voy a ver si puedo hacerlo de esta manera. Lo dudo un poco, porque me alejaré bastante. Fuera de alcance. Ok. Ahora vamos a volver a Marcus. Saludos, compañeros de seguridad. Despejado. ¡Qué chulo! Vamos, o sea, estos señores son tontos. Va, voy de camino a la sala del servidor. Ya no tendrás problemas para llegar al servidor de la base de datos. Aparte de las alarmas, los láseres y los tíos armados. Ah, ¿solo eso? Pues gracias. Vamos, vamos, vamos. Fuera de alcance. Nos toca continuar hacia adelante. Me cago en todo. Me cago en todo. No me lo creo. No me lo creo. Va, voy de camino a la sala del servidor. Ya no tendrás ok. problemas para llegar al servidor de la base de datos. Aparte de las alarmas, los láseres y los tíos armados. Ah, ¿solo eso? Pues gracias. Voy a ver si hay alguna cámara por aquí para aprovecharla.
Necesito algo. Que me lleve a esta cámara. Ok, esto está bloqueado por esta parte. Y no puedo acceder a nada de esto. A no ser que sea con un robot. Claro. Este señor lo puedo deshacer. E ir por esta parte. Ábrete, sésamo. Aquí creo que no hay nada importante. Así que podemos continuar. Ok. Ya hemos accedido a esta zona. Vamos. Creo que tengo la clave para... Me cago otra vez aquí. Lo han hecho con una increíble trampa que era el de apuntarle bien a esa pequeña, a la puerta, porque se explotó. Fue porque activé una ¿qué? Activé una red de electricidad. Marcus fuera de alcance, qué bien. Así que Marcus necesita estar por aquí cerca. ¿Hasta dónde tengo que llegar? Hasta el más allá. Vamos. Vamos. Muy bien, Rey. Voy a enviarte una cosa. Toma ya, esto sí que mola. Perfecto. Nos va a llevar un tiempo analizarlo. Tienes que estar cerca del ascensor privado en la oficina del director ejecutivo. Mis planos no muestran a dónde va, lo que significa que es exactamente lo que buscamos. Necesitamos ahora subir. No tengo ni idea el cómo. No tengo ni idea del cómo lo voy a hacer.
lo sé. ¿No me has visto? Compañero. ¿Hacia dónde? ¿Por esta parte? Perfecto. Mierda, mira este sitio. Si tiene hasta su propio extensor privado. Hackeamos. ¿Quién me había visto? Que se me sale el corazón. Que se me sale el corazón. Marcus, primeras impresiones de tus datos. Parece que TIDIS tiene su plan de 10 años en una especie de laboratorio de prototipos. Vale, vamos a ver qué esconden en el subnivel 6. Y destrózalo todo ya que vas. Lo que quiere decir Gruench es... encuentra y graba las pruebas de que TIDIS trama algo malo. Si quieres ponerte en plan técnico, vale. Ok. Aquí no creo que hayan malos señores. Vale, estoy en un parking barra búnker nuclear. ¿Algo más sobre esos laboratorios? Solo que hay una puerta de hierro bien grande en tu camino. No sé lo que encontrarás si la atraviesas. Cuando la atraviese. La construcción de una armadura capaz de resistir los ataques balísticos más potentes en combate. En situaciones de seguridad doméstica, estos nuevos modelos podrán resistir ataques de armas portátiles, cócteles Molotov y otras armas improvisadas. Ok, qué guay. Ahora vamos a ver este. Aunque la capacidad de ataque de los actuales robots de vigilancia de TIDIS es limitada, durante los próximos 7 años los adaptaremos para que desempeñen una labor más activa en zonas conflictivas. Estamos probando su resistencia al daño en contextos de represión urbana y negociando con Galilei para construir robots caminantes para su programa espacial. Ok, súper bien. Y el tercero lo dejaremos para el próximo episodio. Así que nada, chicos, espero que les haya gustado. Si le dan like, lo comparten, favoritos y suscriben, estaré agradecido. Cualquier tipo de duda o solicitud bienvenido. Nos vemos en la próxima aventura de Watch Dogs 2. ¡Hasta pronto!